الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Щиб лъикӀлъи, кинаб къагӀидаялъ лъица балъго гьабун батаниги, тӀатун гьабун батананиги, гьабураб гьеб лъикӀлъиха, лъица щиб лъикӀлъи гьабун батананиги, гьеб лъикӀлъи Аллагьасда лъала. Ай Аллагьасе кигӀанги нилъеца гьебилан ккананиги, Аллагьасе балъгояб букӀунаро. Масала, нилъее бокьула, нилъеца цо пуланаб бакӀалде цо садакъа кьураб мехалъ, ялъун цо пуланаб бакӀалде цо щиван кьунани, гьагъалъул кин гьагъаб хӀалтӀизабун бугеб, гьагъаб щолеб бакӀалде щун бугищ, цо-цо чагӀазе интерес букӀуна гьагъалъул. Хадур рахъун балагьула щун бугищ гьагъабали, щун батичӀунани, ялъунани гьагъалъул цо щибан жо ккун батани, жодое щолеб жо щвеларил абураб пикру букӀун гъозул. Гьеб мекъи пикру буго, диналъул вацал. Гьединаб нилъеца, нилъеда кодосан щиб нияталда гьеб кодоса нахъе ун батананиги, Аллагьасда аскӀоб гьеб кколеб бакӀалде ккун букӀуна. Гъоб нилъеца жодохъе кьурал чагӀи руго, аманат жодохъе кьурал чагӀи. Гьел аманат гьез букӀин кколеб хӀалалъ нилъеца абураб мурадалда тӀубан батанани, тӀубан букӀуна, тӀубан батичӀунани, гьез кьела гьелъул жаваб. Нилъее кьурав чиясе щолеб жо гьеб бакӀалда щвана. Аллагьас Къуръаналда абулеб ишха цоги: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Щив чи вугонаниги жинца мискъала зарра гӀанасеб лъикӀлъи гьабун, Аллагьас гьесие гьелде данде гьесие кколеб жаза гьабичӀого тиларо, кьечӀого тиларо. Гьединго щив чи вугонаниги жинца мискъала зарра, ай цо бихьулеб хӀуралъул цо гьитӀинаб, цо хӀур гӀанасеб жо бугонаниги квешлъи къадараб пиша гьабун, гьелдаса тавбуги гьабичӀого, Аллагьги тӀаса лъугьинчӀого, Аллагьас гьесдаги гьелде данде жиндица гьабулеб жаза бихьизабичӀого тиларо абун. Ай, Аллагьасул кинабниги гьабулеб жоха нилъеца гьабураб лъикӀлъи, гьебде данде Аллагьас нилъее данде гьабулеб лъикӀаб кири, жаза жиндирго гурхӀалидалъун, жиндирго цӀобалдалъун. Кинниги нилъеца кьураб гъурущ батананиги, гьабураб лъикӀлъи батананиги, бакъараб квер батананиги, гьелъухъ Аллагьас нилъее данде кьолеб жо, гьеб Аллагьас нилъее гьабизе тӀадаб букӀун гьабулеб жо гуро. Гьединаб пикру нилъер букӀинеги бегьуларо, гьеб буго гӀицӀго Аллагьасул гурхӀалидалъун, эсул къагӀида, нух бугоха гьединаб. Бокьун букӀарани Аллагьасда кӀолаан лъикӀлъи гьабурасе мунагь хъвазеги, квешлъи гьабурасе кири хъвазеги. Амма Аллагьасул къагӀида гьединаб буго. Гьединго гьабураб къадараб пиша, хӀалихьатаб гӀамал, гьабураб мунагь, гьелъухъ данде гьабулеб цинги жаза, гӀадлу, гӀазаб, гьебги Аллагьасул гӀадлуялдалъун бугеб жо буго, кинаб бугонаниги зулму Аллагьасул букӀунаро, щай Аллагьасул буго махлукъат, бижанщинаб жо Аллагьасул буго, хазяин Аллагь вуго, нилъ гьесул лагъзал руго, хазяинасул зулму букӀунаро гӀадлу гуронани. Гьанже цо хӀадис буго, Аби Зар ал-Гъифарилан кӀудияв асхӀаб вуго, гьесдаса бицараб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасухъе цо гӀадамал рачӀанила, асхӀабзаби, мискинзаби, разияллагьу гӀангьум, гъоз абулего: «Я Аллагьасул авараг, рес бугел гӀадамаца кинабго жо босун ун бугила нахъе. Нижеца ралел гӀадин какалги ралел руго гьез, нижеца кколел гӀадин кӀалалги кколел руго гьез, бугеб боцӀудасан, рес бугелдасан тӀаде цӀикӀкӀун садакъаги кьолеб буго гьезил», – абун. Гьанже аварагас абулеб буго гъозда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьас нужееги гьабун гьечӀищ, мискинзабазеги, гьеб бечедазего гӀадинан гьабураб, гьединго садакъалъун, садакъалъул бакӀалда чӀолеб гӀамал бихьизабун гьечӀищ Аллагьас нужее, щибаб нужеца гьабураб тасбихӀалъухъ, субхӀаналлагьалъухъ, гьебги нужее садакъалъун хъвала Аллагьас. Кинабниги Аллагьу акбар, такбир, гьебги садакъалъун хъвала Аллагьас. Кинабниги тахӀмид, алхӀамдулиллагь, гьебги садакъалъун хъвала Аллагьас. Кинабниги тагьлил, ла илагьа иллаллагь, гьебги садакъалъун хъвала Аллагьас. ЛъикӀалдалъун цо чияс цоги диналъул вацасда амру гьабунани, гьебги садакъалъун хъвала, квешалдасан гьабугеян нагью гьабун нахъе чӀванани, гьебги садакъалъун хъвала. Нужер цояв нужер хъизамалде аскӀове араб мехалъ, гьебги гьесие садакъалъун хъвалайилан. Гьеб мехалъ асхӀабзабаца абулеб буго: «Я Аллагьасул Расул, нижеца чорхол шагьватги тӀубан, нижее элъухъги садакъа букӀунеб къагӀидагийищ букӀунеб?» – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «Нужеца хӀарамаб бакӀалда гьедин гьеб лъун букӀараани, ай нужеца зина гьабун букӀараани, нужее гьелъухъ мунагь букӀунеб букӀанищ?» БукӀана. Гьединго Аллагьас нужеде хӀалаллъун кьураб хъизаналда аскӀове ун нужеца нужер черхалъул шагьват тӀубараб мехалъ, гьелъухъ нужее кириги хъвалайилан абун. Диналъул вацал, Аллагьас нилъеда букӀиналилан ккананиги кӀуди-кӀудиял, цинги гӀамалал, кӀуди-кӀудиял даражаби хъвала нилъее, нилъеда ракӀалда гьечӀеб бакӀалдасан, нилъеда жо гуреб жолъун бихьараб бакӀалдасанги. Цоги аварагас дого Абу Заридасан бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Нужеда лъикӀлъил абураб жоха, гьитӀинаб гӀаги лъикӀлъи жо гуреб жолъун, хӀакъираб жолъун бихьуге, гьимулеб, битӀараб, гвангъараб гьумералдалъун нужер диналъул вацасда дандчӀвай бугонаниги, гьедигӀанасебги жоги, гьебги нужеда гьитӀинаб жолъун бихьуге, гьеб Аллагьасда аскӀов гӀезегӀан кӀудияб даражаялда бугеб жо буго», – абун. Цоги Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда буго, радияллагьу гӀангьум, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Щив чи вугонаниги хехго вахъун мажгиталде ун, Аллагьас эсие алжаналда гьедин унев щибаб къоялъ мажгиталде вахъун, мажгиталде именно как базе, тӀокӀаб батӀияб мурадалда гурев, мажгиталде анщинахъе алжаналда цо-цо рещтӀунеб бакӀ эсие хӀадурулайилан», – абун. Гьединго аварагасдасан Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда буго, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманал руччабазде хитӀабги гьабун, аварагас абулеб буго: «Я бусурманал руччаби, нужеда мадугьалалъе кьолеб гьитӀинаб гӀаги жо хӀакъираблъун бихьуге, гьаб жоги щиб жойил абун кьелил абун, чахъда белъараб щинкӀил бугонанигилан». ГьедигӀанги цо жо гуреб жолъун нилъеда бихьулеб жо, гьебги нужеда гьитӀинаб жолъун бихьуге, гьабги щибил абун кьелил абун. Гьединго аварагасдасан дого Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иман 70-ла хадуб, ялъуни 60-лда хадуб бутӀаялда бикьун бугоил», – абун бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъул бищун хирияб «Ла илагьа иллаллагь» абураб калима буго, гьелъул бищун гӀодигӀанаб нухдаса бусурманчиясе къварилъи гьабулеб жо, заз, хъарахъ, гъиз, цогидаб щиб батананиги, гьеб жо нухдаса нахъе рехи буго. Гье, иманалъул бищун гӀодигӀанаб даража гьеб рикӀкӀунеб буго, диналъул вацал. Цогиги гъов Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда буго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Къоялде жаниб балеб щуябго какги, рузманалдаса рузман, гьаб рузман, бокьа рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан, гьаб рузманалдаса тӀасияб рузманалде щвезегӀан. Гьединго араб рамазан моцӀалдаса тӀасияб рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьоркьобги, гьеб кинабго гьал рузмангиха, рамазан моцӀги, какалги гӀисинал мунагьал чурулеллъун рукӀуна нужер, нужеца чӀахӀиял мунагьал тарагӀан заманаялъ». ЧӀахӀиял мунагьал нилъеца толел ругони, гӀисинал мунагьал нилъер чурулел рукӀуна цадахъ. Гьединго Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда буго, разияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дица нужеда малъилищ Аллагьас мунагьалги чурулел, даражабиги рорхулел гӀамал?» – абун. «Малъе, Аллагьасул Расул», – абун асхӀабзабаз абидал, аварагас абулеб буго: «Бокьулареб, квачараб, макьихараб, цингиги цо черхалъе бокьичӀеб заманаялъ рагӀа-ракьанде щун каки чури. Мажгиталде галаби гӀемер гьари, ай мажгиталде гӀемер хьвади. Какдаса, мисалалъе, рузманалъул как бана, хадусеб бакъани как ккелел гӀуж кидалдай бачӀина, бакъани какилел жамагӀаталде инил, амма гьелъухъ балагьун чӀей. Гьеле гьел руго гӀамалал, лъикӀал гӀамалал, гьеле гьел руго лъикӀал гӀамалал абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу Муса ал-АшгӀари абурав кӀудияв асхӀаб буго, разияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго, щив чи вугонаниги боголилги рогьалилги как жамагӀаталда бан, гьев алжаналде инайил абун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цогиги нилъер черхалъул хӀал хисулеб цо хӀалалда букӀунареб бугелъул, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер Аллагьасул лагъ цо унтараб мехалъ, ялъуни сапаралде араб мехалъ, Аллагьас эсие гъоб сахав рокъовги заманалъ гьабулеб букӀараб гӀадинаб гӀамалалъул кири хъвалеб букӀун гъоси. Нилъеца цогиги ГӀумар асхӀабас бицараб хӀадисалда буго, разияллагьу гӀангьу, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жиндир цо къойил гьабулеб вирд, цӀалулеб Къуръан батананиги, гьабулеб устарас малъараб вирд батананиги, цогидаб къулгьу цӀалулел рукӀуна, салават битӀулел рукӀуна, жодор цо гьабулеб гӀамал къаси кьижун ккун бажаричӀого свакан гьабичӀого хутӀани, нахъисеб къоялъ радалалдаса къалъизегӀан гьоркьоб заманалъ жинца гьеб гьабунани, къаси гьабуралъун хъвалила гьесул гьебил абурабги. Гьединан нилъеца кӀарчамлъи гьабичӀагӀан заманалда жаниб, нилъедасан бажаричӀого гьабурабги, хутӀарабги гьединан Аллагьас нилъее цӀубазабун хъвалеб буго, диналъул вацал. Цогиги Жабирис бицараб хӀадисалда буго, разияллагьу гӀангьу, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги чияс гъветӀ чӀеларо, пихъил гъветӀ. Гьелда тӀасан квараб жо, лъица щиб ккун батананиги, гьеб гьесие садакъалъун хъван гуронани. Гьелдасан лъицаниги бикъунги кваналаро, гьеб бикъун кванарабги асие садакъалъун хъван гуронани. Гьесул гьеб гъветӀалдалъа пихъ хвезеги гьабиларо, гьесул гьеб хвезабураб пихъги гьесие садакъалъун хъван гуронани абун. Ай, гьаб гъветӀ чӀарав чиясе кинисан гьабунаниги, бокьани кванай гъоб, бокьани бикъей гъоб, бокьани хвезабун кӀукӀай гъоб, цо чияс гьагъал тӀасан бачӀаращинаб пихъалъул садакъа хъвалеб букӀун буго гьав чиясе. ДигӀанги Аллагьас щибаб нилъеда цинги гьитӀинаблъун бихьананиги, Аллагьас кӀуди-кӀудиял кираби хъвалеб букӀун буго нилъее, диналъул вацал. Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе тавфикъ кьеги, хӀакъаб хӀакъалъун, батӀулаб батӀулалъун нилъее бихьизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.